Fedrwch chi plis egluro i ni beth yw Partneriaeth Ogwen? Partneriaeth Ogwen ydy mudiad neu fenter gymdeithasol sydd yma bydd y gymuned yn Bethesda. Da ni'n cael yn ariannu gan 3 cyngor cymuned, Bethesda, Mynydd Llandigau a Llanllechid. Dwi'n cydlynu prosiecta ar gyfer y partneriaeth, prosiecta datblygu economaidd a prosiecta datblygu cymunedol. Felly, pwy yw'r gynulleidfa? Trigolion y dyffryn, pwy bynnag boed yn bobl ifanc, yn henoed y gymuned. Pwrpas ydy creu gwaith a chyfleoedd i bawb yn y gymuned yn yr ardal. Felly, fedrwch chi ddeitha ni pam fod y siop yn piws? Cwestiwn arbennig o dda. Pam ddim? Mae llechan Bethesda yn piws. Mae pawb yn gwybod lle ydw i rwan. Da ni'n sefyll allan. A dyna da ni isio bobl i ddod fewn i'r siop yma. Boed hynny i gael gwasanaethau cyhoeddus. A bod nhw ddim yn gorfod mynd i Fangor i gael gwasanaethau cyhoeddus. Neu bod nhw ddod fewn yma i'r siop greffta fydd yn agor maes o law. Felly, pa fath o brosiecta ydych chi'n gyfrifol amdan yn fyma? O'r siop yma, fydd gennym ni ar yr ochr chwythu fi fama, fydd gennym ni gwmta'r gwasanaethau cyhoeddus. So fel o'n i'n dweud, yn lle gorfod mynd i lawr i Fangor, fydd bobl yn gallu dod i fama i gael gwasanaeth cyngor ar bopeth, cymorth i ferched, fydd na fanc bwyd yma, gobeithio. Mae wardeiniau dynnu, grŵp cynefin y darparu gwasanaeth yma'n barod. A wedyn ar yr ochr dde, fydd gennym ni siop greffta, mae'r silffoedd yn mynd fyny rwan. Felly, fydd crefftwyr lleol efo cyfle i arddangos a gwerthu gwaith yn lleol ar delera andros o 10. Be sydd gan Partneriaeth Ogwen ar gyfer y bobl ifanc? Wel, fel o'n i dweud, lot o'n gwaith i di tynnu grantiau lawr. A hefyd ffeindio allan gen chi beth ydych chi isio. Felly, dowch ata fi, dowch o'ch syniadau a nhw'n i drio ffeindio cyllid i wireddu eich syniadau chi. Beth yw'r dyfodol i Partneriaeth Ogwen? Y dyfodol i Partneriaeth Ogwen ydy gwasanaethu y gymuned yn lleol a sefydlu prosiecta sy'n mynd i wneud gwahaniaeth yn gymunedol ac yn economaidd. Da ni'n gweithio ar gynllun hydro ar afon Ogwen ar hyn o bryd. A be di hynny di defnyddio ynni adnewyddol bydd ynni adnewyddol i ddod â arian ac incwm i fewn i Partneriaeth Ogwen i ariannu nôl fewn i prosiecta cymunedol. Felly, mynd ar hyd y trywydd yna, prosiecta sy'n gynaladwy ac yn gwneud gwahaniaeth. Diolch.